iti tunggal pitik ki puso, ada gurura ng istorya. Welcome iti detoy programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Marta, gusto na ito pa nagsangsangit mo. Awanan ti maralidan tayo. Apay pinatay dati anak ko. Agyat basal na. Di tayo amo no asino titimatay, Marta. Imbalang dalatan ti bangkay na dito'y kasama ka. Marta, addan dagiti pulis. Isudan ti makaamok ni Ana. Marta, sigang ti investigasyon dagiti polis. Naramos ni Ana, sada pinatay. Asino tinangaramid iti kastakon ko, anak. Awan mo't amo kakapusor ti anak ko. 19 laang ti taon na. Marta. Dua nga aldaw anak po kaw ti anak ko. Sinapsapol ko. Ngam kayang may sanabangkay. Nagsakit na iti anak pasama. Banti. Marta, di ka mapukawan itinamnama. Tadaasi ti Diyos. Amom ka di. Nangato ti arapaap ko para iti anak mo. Kasanupay itan. Marta, ingka maturugay. Amo ka nabannog ka. Hindi pa ilakalman ama kumikom ka. Agi anak ni ti abay ti lungon ti anak ko Raul. Jack marik na ti bannog ko. Marta, husto ti imbaga ni Raul. Aginanakan, da kamin ti makam mo ditoy. Banchi. Limlim tagan dagiti matam. Agsangsangit kalatan. Amang ano makaala ka iti sakit mo iti kastangar aramidam. Di ka pa yun nang nangan apulos. Marta, insagana kong ti pagturugam. Hala, umay ka. Kasta ka di, Sita? Juan Henry, naramos ti anak ni Marta. Nasarakan dati bangkay na iti kasamakan. Apaya kasta ti reaksyon mo iti impadamag ko kanila, Henry. Karma daytan iti daydi Damian nga asawa ni Marta. Apay anay ipakam ti kasta, Henry. Nabayagan nagatgatag ti dagana iti sentro ti Ili. Napatakdara ko may ti commercial building para iti negosyo ta. Talaga akursunadak dahi di adaga. Ay, Bayadak mo iti hosto a presyo, ngam talaga di na kayat nga ilako kanya. Henry. Ngam nupay kasta, ipilit ko latagatangan dahi di. Napintas ti arapap ko iti dahi di adaga. Kasaritak ni Marta, tailakonan kanya ti daga. Makipagrik-na iti napasama kiti anak mo, Marta. Sigamat kaya, Mayor. Namuak ti napasama, isong ada kita ditoy. Atoy, awatem to'y basitla agatad. Agyamanak, Mayor. Di ka madanagan, Marta. Pinagtignay kon dagiti pulis ko may papan iti daytoy akaso. Mayor. Sapay la kumata iti kabitan na panawan, maamuan ti kinasyasino ti kriminal. Naske nabayadan na iti nangina, tinaramid na iti anak mo. Sapay la kumangarod, Mayor.
Nakaamamos ti inaramid na iti anak ko. Wen, Marta. Ipanamnamakan ka ti tulong ko. Aramidon mi ti amin. Tapno matiliw ti rabies. Ay, makabannog matiag pasada iti tricycle. Ni Marta tinakatugaw iti sirok ti kayo. Marta, manipod na itabon ti anak mo, di kan matagtagar eh. Nagadayo ti nakaiturungan ti matang mo. Oh, Bawatak ti panagsinay mo iti naunag. Mapantan di tabalay. Adaginatang ko apansit. Amo ka mabisin ka. Raul, agyamanakkan ka. Apay nga agyam-yaman ka kanyak, Marta? Gaputan nagsingpag ka kanyak. Kan iti di ana nga anak ko. Marta, inayat kan. Manipod pa'y nabalo ka. Saan ka nagduwa-duwa nakirelasyon kan ka? At lang iti sibay mo, uray anya pa iti mapaspasama. Raul, Imbilang kumita na pudpud nung anak ko, day di ana. Ay ayatan ka, Marta. Adto iti ladawan ti biktima iti panagramas. Siguro iti mabasa diti report. 5 ban ti biktima. Naglakam iti multiple stab wounds ti biktima. Nag-amamos tayo tayo napasamak. Aging gaita, di pa'y natili ti kriminal. At daamin ang kanyak dagiti detalye ti kaso. Mapanak iti daytoy a lugar. Kumusta ti pasugalan ta, amante? Very good, very good. Kaya't ko agtultuloy ti collection. Mabiit ti babak nang tay ti daytoy a negosyo. Okay, kasta pa nga rod, amante. Bye. Agi patakderak manen iti maysa a pasugalan. Sakbut lang ti agturay dito nga ili. Iso a maarabid ko ti amin akay kayat ko. Henry, Sita, sikamot gayam. nabayag ti panagsarita yu kini amante ti cellphone. Anyat nagsaritaan. May papanit ti negosyo. Nabaybayag ti kalabas ti negosyo ta. Iso nga ita, ipamaysakon ti atensyon ko iti negosyo. Nasaya at narod no kasta. Wan gayam. Rumar, Sa dino ti papanam? iti ayan nagiti kagayam ko. Nalabit, marabyanak. Ipasukon kan iti driver. Saan? Kabaulak ta agawid nagmamaysa. Okay, sikat ti makamo. Agananad ka iti papanam, Sita. Dito iti address ti pamilya ti biktima. Nagpamarangag alakay. Iti daytoy alangag. Ipagarup da amay saak apudpud no alakay. Baliwag mat ti boses ko. Adda masidik kanya. Tata, kasla adda sapsapulan nyo? Adda ka di maitulong ko, tata? Nayaw awanak nga men, jak amot itinurturong ko. Kasta ka di, tata? Mabisinak, mawawak, nabanogak anang pagnapagna. Di nasaya at dumanon kayo di tabalay, tata. Agyaman ak, talaga nabanogak.
Makiinumak magtan iti danomyaw. Mala, umay kayo nga rod, tata. Tane, kaasi kayo, may. Agyamadak iti makan. Marta ko na yulatan, tata. Isumat ni Raul. Kasta ka day. Siyakmat ni tatayuan yon. Dagayam anak yung babae. Wen, tatay. Anak ni iti day ti imula nga asawa. Tata Leon, Marta, panawan kayo pa ya. Mapanag agpasada iti tricycle. Nakababain matiti amok no maladawak ang mapanagpasada. Sige, Raul. Angang, nasa pa anak po ka ti anak ko, iti biyak ko. Anyat kahit mga asawan. Natayan ni anang anak ko. Biktima ti panagramas. Aging ga ita. Awan pa lang ti resulta ti investigasyon na iti pulis. Nagkari ti mayor at tumulong kada kami, maipapan iti kaso. Ang aging ga ita. Awadan damag ko. Kasta ka day. Huwag tata. Mapukpukawan akpayan iti namnama. Ama ikan pa'y iti hustisya tinapasamak iti anak ko. Ay, Diyos ke. Naabakak manay. Use, pautangan nakpay. Bayadak tumatlaing. Anya, awanan ti may pautang ko. Tanda pa yung utang mo kanyak. Kano bayadan? Si Kamay, kasladinak amam mo. Bayadak ti utang ko ken ka. Sige, agpautang kan. No awanan ti kwartam. Agawid kan. Anya. Tay mat niya. Naglastog ka. Agpatingga ka matlagayan dida. Anay ko. Raul, anyat na pasamak kan ka. Anay ko. Ni Jose, Apay ni Jose. nagbinanog kami ti sugalan. Ah, Umut-utang aklaken ko ana, ngam dinak pinautangan. anya. Kunak man no inidjamon ti sugal. Marta, Kunak no nagkinaawatan tan, Raul. Iliblibas mo gayam ti panagsugal mo. pakawanan nak Marta. Naawis lang amin tirik nakmanin nga agsugal. Kita man tinapasamak kan ka ita. Nabugbog ka apel ni. Awan gayam. Kumusta jay la kaya pinasangbay ta dito'y balay? Timanungan. Kaasimot tayo siya alakay. Dinaam mo ti tinurturong na. Nayaw-awan. Uwin nga rod. Mabitla nga rod, Raul, Mga laki iti tumaram na agas para iti sakit ti bagim. Nanayunan ti impormasyon niya dadalan. Makatulong kanya iti panangsapol ko iti kriminal. Ni General. Hello, sir. Yes, sir. Nakasarita kong tina ti biktima. Kasta ka di, sir? Agyaman na kiti impormasyon yung interview, sir. Bye. Sigun ti asit ti pulisya dito. Saan laeng amay may sa tinapasamak a pamapatay asaan anay kan hustisya. Anyat ar-aramidin na giti otoridad. Tinasayan. Pasyarik taglawlaw dati ngayon. Isaganak laeng ti paltog kan ti aramatek ngagpamarang. Marta, siya ko na mismo ti may dito'y balay mo. Tapno makisarita manen may papan iti daga. Akayat ko agatangan iti sentro ti ili. Mayon, pasensyakan. Ngam na ingat tibilin kanyak day di asawa. Ajak ilaklako day dyan adaga. Bayadak iti husto a presyo, Marta. Ibagam numano ta ipay ko adagos. Pasensya kayo na talaga, Mayor. Ngam, jak ilako ti daga. Aniya? Tinawid day di asawa kadag iti dadakkel na day di adaga.
Isu ajak basta ila kulatan. Marta. Ladingitak mayon. Nujak maigat ti kagarayo. Anya pa lang ti sirbiday jada ka. Kat natay matan ti kakaisuna nga anak yo nga agtawid kuma. Ha? Marta, agpanunot ka na imbag. Ikan ka pa iti panawan mong agdesisyon. Amo, mariribukan ka pa lang gapo iti napasamak iti anak mo. Oh, talaga ajak malukoy ni Marta amang ilakoy ti dagana iti sentro ti ili. Henry, baybayaan mo na di adaga. Adumat ti mabalin mo agad hangin adaga. Sita, mayat ti lokasyon day di adaga iti sentro. Napintas ti rapap ko para iti dayjay. Saan mo apilitan jay tao amang ilako iti dagana? Pinasaritak meten iti nasayat. Ngam talaga natangken ti pangedeng na. Ha, mabwisit ang paikit din. Henry, Ha, mabiglang Sita. Ang mga nung napatid nga awag na ito. Hello. Apay Jose. Anyat parikot dita. Aniya? O sige. Mabanak dita itamat laeng. Bye. Sita, rumurak bit. At dala ka sa ritak at tao. Sikamot gayam, Raul. Apay, anyat parikot mo. Mayor, kaya't ko lang ti makabawi ko may ti sugal. Abak manay. Dakalan ti abak ko. Kat, kasapulak ti kwarta, Mayor. Umut-utang a kiniuse. Talaga, di na kun pautangan. Kasta ka di? Sana parikot na ita, Raul. Amumet. Agpapautang ha. Ibagablaan naman o. Basta isugal mo lang ti kwarta mautang mo dito, ya? Uwan, Mayor. Amamukan, Raul. Sikaw tinapig sa asukik, iti daytoy apasugalan. Ita, nagsubli ka manen. Diyak ngamin maliklikan ti agsugal, Mayor. Aggagatal ti dakulap ko no sana ka makaigam iti baraha. Talaga kasta dagi tinapaklan na sumusugal. Sa pulan dalagta tinakairwaman da nga aramid. Malala. Ibagam no mano ti bulod makwarta, Raul. Rabi, ngam awan pa'y laang ni Raul. Napanan nangatan. Nagrigat at may maysa. May kawa kiti kaawan ti anak ko. Aging ka ita. Awan pa'y lati resulta ti amin. Raul, itawan pa'y anarabyan ka nagawid. Nangan kan? Mabit lang tayo dasaran ka iti kanang. Sara ka mabisin. Kaya't kunti agin na nabanugak. Mangan ka pa'y sakbay ang maturog ka. Kargaan pa'y ti tiyan mo Imbadak na kan ka ajak kaya timangan. Raul. Di mo na yun ang tisakit ti ulo, Marta. Ha! Napanan iti silet. Papayakas na ti jar na asib mangpan. Napudot ti ulo na. Adugayang ti night club dito. Mag-aabay ti pag-iinuman. Balot! Adumot na kiti babae na iwawa. Iti san unay ka dayo. Balot! Agur-uray da iti mangiruan kadapada kustuman.
grupo dagiti lalaki ti gimmabay ti close friend. Armado da amin. Pulis nga tadagitan. Tinasayan. Paliiwag no sa dino ti tormenta. Simrit da iti may sapastad. Umasida da. Amwag no anya taramidin da dita. At dali na da pagsusugaran dito eh. Makitak manipod dito nagsiripa ka basit atawa. At doon nagsusugan. Hoy! Ano ka nga nalito dito? At doon nakakita ka niya. Ako nagsasirip ka dito yung bitawa. Urayat ang makasidig day tataw. Isa ganaak no anya taramidin day tataw kanya. Hoy! Kasarsalita ka. Apa natin nasumbatan? Kaya't mo ka dito ha? Boss, nadalayan kita kitunag. Magure ka. Ito lang na makita ka dito ya. Sangsangayili ka niya. Ibabam ti paltog mo. Di nagpaturungan. Kalpitak na ito eh. Nutakas ti pangkat mo. Mutoy di tapaltog. Di mo tinitinitira. Kagat mo! Pagtugan nyo na ito! Ditakan! Pagkakatuan. Karating at ti pumanaw dito eh. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kamating dagdag ito napay. Isa ka nagpaltog ang agaw iti dayjataw. Oops! Diyos kayo, gandali ako na. Di ta kasama kang tipagtonga. Oops! Dahito'y matisabtan nyo! Napuntak ti Maysa. Karoon na pa iti tumalay. Aniya? Natay ti Maysa kadua tayo? Kasaluan na pasamak ti kasta? Asino da dya tao? Sige. Agpakni kayo palang dita. Agsubli kayo iti pagsusugalan. Urayan da jay. Bye! Sino nga tayo jay? Pinatay na ti Maysa abuyot ko. Nagtureden anang aramid iti kasjay iti lugar ko. Anyat aramidin na iti pasdak ti pagsusugalan. Henry, apay kasla makapungtod ka? Awan, Sita. Awan ko na mga madlaw iti langam ang makapungpungtod ka. Ibagam kanyak ti agpaiso. Imbagak matunkan ka ti agpaiso, Sita. Adalangin niya huwag kanyak ti sekretarya kiti munisipyo. Adalabasit pariko ti jaya nasken nga si kaswag. Iso apanawan kapay dito'y balay. Mayor! Nasayatad ba kayon? Anak na pasama, Kaloy. At dalalaki na si putak nagpalpaliw iti pagsusugalan. Inasidgak kan pinagsalud-sudak, Mayor. Kurt, aliat insungbat na? At dalakan ukit-kitaan na iti pagsusugalan, Mayor. Diyak na matitimbagay na. Simkan iti isip ko, amay sa dayjay nga espiya. Aliat? Saan na mabalin? Limit dayjay a pagsusugalan. Awan ti asino man na makamo. Dagiti lang sukik ti makamo iti dayjay. Mayor, sapuan nyo dayjay tao. Idatag yu iti sangok, tasyak a mismo ti magpatay kenkwana. Matumpal, Mayor. Suki-sukan yu ti aglawlaw ti ili. Kastamoten dagiti lugar a mabalin na a pagpaknyan. Wen, Mayor, para kunat, saan ang nakadayo dayjay? Kung tagak dagiti kakadwa, tatumulong dangag sapul iti dayjay tao, Mayor! Kasano nga'y, Raul? Dakelan ti utang mo kanya. Kanayon ti abak mo iti sugal.
Talagang sakit di nga awan swertem iti sugal. Mayor. Kasano nga ita, Raul? Jakmet kaya ti malugi. Anya nga iti pagbayad mo kanya? Mayor, saan ka makasumbat, Raul? Dakalan tinautang mo. No di mo mabayadan, agtrabaho ka iti babag. Mayor? No kaya't mo agtrabaho ka kas may sa buyot ko, Raul. Nalakaakla nga kasarsarita. Kat ti masweldom kanya, iso ti pagbayad mo iti utang mo kanya. Mayatak, Mayor. Amuna kon, Raul. Natulungan nak idi iti kayat ko. Iso adakkel ti panagtalek ko ken ka. Marta, saan samutan nga agpaspasada iti tricycle ni Raul? Wen Banji. Adda kanunastra kan na trabaho. Iso adinan masangot agpasada. Nasayahabi nga rin kasta. Awan gayam. Kumusta ti resulta ti kaso ni Ana? Talaga nga awanan tinamnama pa, Banji. Nagkilat tilindag. Inkaripay ti mayor at tumulo. Ngam aking gayda. Awan pa na nagmamaayan ti amin. Marta. Nakakaasim at ti anak ko. Amangan no saan ang maikan iti hustisya ti panan nakatay na. Asino nga tati kriminal? No asino man dayjay. Naskan lang ang maibalod. No maliklikan na tilintag ti dirabaw ti daga. Di na maliklikan tilintag ti Diyos. Isulangan ti makaamu iti amin. Pudno day ta, Marta. Masyanak kan ka. Dakalan ti nagbaliwan ti bagim. Imras kan. Kinapudno na. Diyak makaturturog iti rabi. Kanayon ang malagip ko ti anak ko. Marta. Diyak amuno kabaalak pa iti agbyag. Aslakay kayat ko pa yan ti matay. Saan ka kumangag sa iti kasta, Marta? Patsyak, adala tanam nama? Masarakan tumatlaang ti kriminal. Sapay lang ko mga Rodvanchi. Talaga adyak makaid na nga agpampanunod. Marta, masapa ka rumuar. Di naktumatan urayan inton rabi. Maturog akton itayan tigayam ko. Raon, ibagam kanyak ti agpaiso. Sa dino ti pagtrabahwam. Nagpapaayak kas bodyguard ni Mayor. Anya? Nasken nga ramidak ti kastoy, Marta. Ngamin... Ngamin? Anya, Raul? Kwa, lipatan mo timbagak. Sige, agpatuloy ako. Diyos ko, maditi agparparit na kanyak. Kunak no nagbaliwan anaming pinsan ni Raul. Nasumok nan sa manan ti madi nga aramid na. Raul, alukuyam ni Marta amang ilako kanyak iti dagana. Saan lang siya ti mayranod? Uray sika. Patagdarak iti dakkel, wano nalawa apasugalan. Mayor, nunatangkan lata ti ulo na, amumon ti mapasamak, Raul. Sige, Mayor. Padasak akasarita iti nasayaan. Aramidam. Kaya't kung iti kabitan a Palawan, mapatakderakon iti nalawa pagsusugalan dayjay adaga. Mayor, naramidak ti amin tapno maalukoy ko ni Marta.
Awan gayam, aday paramid ko kan ka, Raul. Anya day ta, Mayor? Makipagsabo ka iti tao, anang patay, iti maysa akadwa tayo. Panagkunak, adalaang dito'y ili, day at kao. Anyat lang aday at tao, Mayor. Basta sumurot ka kada kaloy nga agsapol. Amo na tilang ada dya tao. Amangan no iso ti agbalin asiit. Wano lapad kadagiti negosyo. Matungpal, Mayor. Mala. At tignay kan. Kasaritan pa'y nga umunan ni Marta. May papan iti daga. Namin anon nga imbagak, Raul. Diyak kayat nga ilako day tiya adaga. Isulangan tinabatbati apakalaglagi pak iti day di damyan kanti anak ko. Anya? Pakalaglagi pam kinidamyan? Wen, taiso ti akin kukwa iti day tiya adaga. Tinumpanak. Kaya't asawan day ta. Ni pailaang damyan ti ayayatan. Sana siya ka. Raul, ti kayat... Huston! Siya ka lang aro din ti kadendenam. Ni damyan pailaang ti adda iti isip mo. Raul, Husto pailaang ti atap ko. Napilitan ka lang kanyak anak doon na. Di nakgayam ay ayatan. Raul, tanang ka kuma. Di mo amot isasaw. Raul, apay akas tamot kan tilamam. Imbagak matan kan ka, Marta. Di nakapagpungpungtutan. Anya ka din di mapaspasamak ka. Nagsakit tinakam ko iti imbagam. Umay ka man! Raul! Masakit ulit! Dahil titandaan ang mata. Saklaan kayatan. Naawatan! Patanyon. Unay matan tinamay ante asawam ken ka, Marta. Diyak ninamnama amaramid ni Raul kanyak ti kastoy. Tila ang amok ama di nga aramid na. Kat tinakaro apa nagsusugan na. Kasta ka day. Wanda ka. Kasla demonyo tilangan na anak akong tuwan. Kay, sa dino itantayan ti asawam, Marta. Rimuar. Agpapaay itan kas bodyguard ti Mayor. Anya. Sa balit agparparit na kanya ka. Amo kong taramida. Gusto pa lang ti atap ko. Saan a pulis dagiti nakita kiti pagsusugalan? No digat buyot ti Mayor. Dagiti talo alalaki ti ruar ti gate ti balay ti Mayor. Mailasin ko dagiti iti pagsusugalan. Ha? Tataulan na kaso. Timano ti Maysa. Kat agturong niti kamasitasan na paglimama. Sa nabali, binaliwag ti lang. Agpamaranga o bati. Nagsardang iti batog ko. Diyak pelagkot ko rin. Paliwag. Pimanawan. Nagpaliiw lain no anya ti tataulan ti aso. Maginayad ako ti napamanaw. Ambukon. Ti Mayor ti mangup-operate iti pagsusugalan iti daytoy nga ili. Mayor! Pangasim! Di na ko mapatayan! Daan na iti pamilya! Saan ka di akinunakan ka at di nagtry-try duren? Mayor! Ayan ti kwarta na sa pulan ti pagsusugalan. Mayor,
Saan ka di asika ti para kolekta iti masapulan ti pagsusugalan, Romeo? Wen Mayor. Ala, ited mo kaniya ti kwarta. Mayor, insugal ko ti kwarta. Impagarob ko no mga bagag iti dadya ka dito. Saan mat gayam tanabagak? Kat, ti pay koleksyon ti insugal mo? Mayor, pangasim! Dahil tatirumbang iti tao at raidor. Raul, Mayor. ipagniyon de tao. Amuyon, tiaramidin nyo. Diyos ko, may isa mo rin ang biktima iti pamapatay tinapasamak. At dandag iti tagasok. Isudang ti magamuaging bistira. Ti lalaki iti sanuni nga tayo. Pagduaduan ti langana. Wen, isulaki ti. Ti lalaki anang sita kanya kiti pagsusugalan. Anya tar-aramidin na dito. Timanawan. Surot at tawan ng bain. Kumpirmado, Mayor. Nasarakan ti bangkay ni Romeo. Madama ti panag-imbestigar dagiti kamang ti Soko kadagiti agindag. Kinulagmatan ka na kayo. Ipagniyo na imbag ti bangkay. Mayor, nagpartak ti kanito. At datagos nakakita iti bangkay iti nang ipaknan ni. Pumanaw ka ni ti deta lugar. Ang mga luwad dapat makadrawgan ka. Narigatan. Wen, Mayor! Boy! Mapana ko niti nang iparadak iti motorsiklok. Itay pa'y laad ika makaid na, Henry. Apay aya apo managna ka. Awan da ito'y, Sita. Kadagiti naglabas nga laldaw. Kanayo nakaslabo rito ka. Kinulagmatan kan ka nga awan da ito'y. Henry, adda ka di ba di ngar aramidan? Apa yan ay bagam ti kasta, Sita? Amamukan, Henry. No kasta nga burido ka. At dalakit di madi ang naaramid mo. No anyaman ti pampanunutem. Awan ti pakay naigan na iti mapaspasamak kanya kita. Iso dinak bibiyangan. Sa dinutayan ko! Ukar-karan nak! Sino ka? Uy! Kasasarita ka! Ukar-karan na kunak! Adda ka iti unag tinalawang impornan. Anya? Sino ka? Apay ngayon nakadnak! Saanin anas ka na maamuan ti kinasya sinaw. Anyat ar-aramidem iti ayan tinaiwalang abang kay itay. Anya ka din ti sasawam! Agmauyang ka! Sikat agmoyong. Di nakamam mo. Ngamsi ka. Am-am mo ka. Anya? Agpudno ka kanya. Adda ka di pa kay naigan nyo iti tao ang napapatay. Tinupranak. Apay kumangagsawat! Sino ka kuma? Sige. No di mo kaya tagsaw. Panawan ka pa'y. Sa di na ti papanam? Iti ayan dagiti kakadwan. Anya? Di na panawan dito'y! Awan kaduak! Sabi nagsiplat! Di ka matanagan. At damot dagiti marabutit akadwan. Isutan ti makamukin ka. Saan? Di na panawan! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo,
di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga numay panggepkeng kan iti sumarunungay kami patangatang. Apay ngay, aging gaita, awan pa lang ni Kaloy. Diyak mo mawagan ti cellphone na, di naksungsung-batan ti loko. Mayor, imbawon ko ang mapanagpaliw iti nangipak niyan nyo iti bangkay ni Romeo. Mayor, agriring ti cellphone nyo. Ni Kaloy ti umawawag. Hello, Kaloy. Apa di ka agsawo, Kaloy? Sa dino ti ayan mo? Kaloy? Mayor, ti awanan bain? Awagan na ngam saan nga agsawo? Raul, emanehom de kotse. Adda na patag, apapananta. Nakakaasi ka itinamayan ni Raul. Banji, kaya't kunti pumanaw di balay. Apay anay bagang ti kasta. Kaslagbay may sahak mutlangan ditoy. Sumangpat ni Raul no kay kayat na. Kaslawan mo tan sirbik. Saksaktan lang pa yan. Marta. Iso talaga akayat kunti pumanaw. Panawam ti balayo iti day di asawam? Marigrigatan na kun, Banji. Sana bali. Ang subli ak tumutlaang no makailiwliwag akon. Sa dino ko mati papanam. Diyak pa mo. Agpanunot ka kumaan na imbag, Marta. Di ka agdardarasodos. Ang mga no ad-addapi asaktan na ka ni Raul no aramidam ti kasta. Banji. Maawatan ka matkitdi. Ngamsapay la kumata di mo patuloyan ti panggap mo. Ang mga nudakas ka ni Raul no aramidam dayta. Jaske, awan mo tanjay tawa nakaabungot. Mabisinak pa ikit din. Jaske, nairot ti pan nakapungok. At darim padak na umasidag dito yahin ko. Kumusta ka? Uy, anak dito eh. Anyat basol ko kan ka. Apay pinungunak. Jak pa'y aramidon day takang ka. Anyat kayo mo asawan. Agpudno ka pa'y nga umuna kanyak. Dagulit ka mata nga. Ikan nakiti ka na kan inumat. Mabisina ko na yun. Awan ti maipay ko kan ka. Aganos ka. Iruar kan tumot lang dito. Anya? Wen, iruar ka. Ngam iti pulisya ti pangipanakin ka. Ha? Inawagak ti mayor. Ngam sa anak na nagsasaw. Adda kanyak ti cellphone mo. Mata ti cellphone ko! Saan mo ang maala kanyak ti cellphone mo? Aramatik na ito yung pangawag iti boss mo. No, sino ka man? Kasanak, talaga mabisina kon. Tatlo tinumot ko na. Sige. Ikan kay ti kanam ditay. Ngam saan ko nga ikatan ti pan nakatungon. Anya? Kasanwak larutan na mangan? Mangan ka kasla aso. Sige. Urayan tiyag ko akanan. Mayor, talagang awan ti sapsapulan tayo. Talaga sa bawin ti agparparik na kanyak, Raul. Mayor, diyan tawa sapsapulan tayo. Ang mga Luiso tinangala kini Kaloy. Anya. Pinatay na timay sa kadwa tayo, Raul. Agreedam kayo. Ang mga nukalaat na jay nga agparang kat ibutaktak na tinakita na iti pagsusugalan. Wen Mayor, kunakun kat nga iso ti agbalin a sakit ti ulo. Mayor, anyat aramidan tayo ita. Agsublita ni Jebalay. Talaga aditan masarakan ni Kaoy iti posible apapanan na. Wen Mayor, ala,
Pagandaramot lang ti kotse. Wen Mayor. Mayor, adda na kaida taong grasa iti sangot ti gate. Ti awanan bay na bagtit? Apay adita sangot ti gate tinagturugan na. Bumaba ak, Mayor. Saanan? Businam ti awanan bay na bagtit. Wen Mayor. Mayor, saan nga kirin ti taong grasa? Ayan dagiti bantay di tagay. Pasig daan at roga. Hoy, taong grasa. Bumangon ka dito. Ti awanan bain takitaan nakit din. Hoy! Pumalaw ka no di mo kaya ti mapaltogan. Palaw! Ti awanan bain abagtit. Dinadal na ti aldaw ko! Napanignig ako. Talagaan na ulpit na dyan, Mayor. Agasan, tinaturungan na kitipaltaw. Kadwa na pa yan ni Ron. Iso tinagpaay a driver na. Isumit lagayam adya kon makikita iti balayda. Husto ni Marta. Nasawar kon tintiro ngayon eh. Saan lagayam amay may sa tipagsusugan dito'y? Saan laaday ta? Adumot ti illegal a nightclub dito'y. Raul, tanggayan na nga ginom iti arak ita. Kaya't ko ti ag-relax. Wen Mayor. Sige. Kargam iti stateside nga arak dagiti baso ta. Wen Mayor. Aday ta, Mayor. Raul, malagip ko day taong grasa na ginda iti sangot ti gate. Apay, Mayor. Itaman pa'y nga daday dya at taong grasa iti sangot ti gate ti balay ko. Agdwa-dwa ka, Raul. Mayor, ang mga nuna isarong la dayjay. Saan ka di akumpormi ti pagturturungan dayjay? Talaga sa bawal iti agparparit na kanya, Raul. Saan nga ta aday di at taong grasa ken tinagpaliiw iti pagsusugalan ket may-maysa? Anya? Saan tayo magsigsiguro iti dayjay at taong grasa? Nasken ti panaganad. No kayat mo, Mayor, habugak dayjay abagtit dito ili tayo. Iti kasta. Saan kayo nga dwa-dwa? Juan, Raul. Papanawan nyo dayjay abagtit apaman ang makita yung manan. Mas dawak mat, Mayor. Nabayag ako niti dayto a lugar. Ngam italaang mat ang makitak dayjay. Juan nga rod. Iswasawaran nyo ti ili. Tapapanawan yun dayjay at taong grasa. Ramin, saan pa'y lasim mangpet ni Raul? Oh, no makikitak tiladawan ni Ana nga anak ko. Jak malabdan ti agladingit. Marta! Oh. Raul, nabartag ka asim mangpet? Apay anagladaw ka mutan nga agaw-awid. Nasapak pa'y kidya nagawid, Nang rabi ikan? Mabit lang tayo dasaran ka. Sanan. Raul, ibatanak. Sika, mat.
Apay, di na ka di kailiw, Marta. Nabartag ka, Raul. Maturog takit din. Madam daytan. Kailiw ka, Marta. Pangaasim, Raul. Ibatang titakyag ko. May kaman kiti. Diyak kayo. Napagin tulo na kay. Bakibot ka laula ya. Gusto na, Raul. Diyak kaya't tikayat mo ang mapasamak. Aniya. Nagbaliw ka na ng mimpinsan kanyak. Kunak no nagbalbaliw ka na. At pumimpintas ka no kastangagong unget ka, Marta. Kasta ti kayat ko. Kas kamutla iti anak mo. Apay ni Ana, Raul. Awan. Agpada kayo na pintas. Kunakuma. Anya? Iso nga umay ka. Saan, Raul? Patanak ko na. Matan ti ulo mo. Anya ngay, di na po kawen ti puot mo. Nagsakit ti bagbag. Ti awanan bain a lalaki. Larnakan kaya. Ikarigatak ti bumaba iti kama. Sa dino ti papalam, Marta. Agsubli ka iti data. Raul, nagsakit ti naramit mo kanyak. Pagmaasim. Anya ti kayat mo? Nayunak pa iti sakit ti bagbagim? Di nakbasbastosan? Umay ka man. Ipatanak, Raul. Masaksakit anak. Anya taramidang kanyak. Tapno agnagam ka. Ipupuk ka langan iti balay. Umay ka. Raul, pangaasim. Di nag-ipupuk ditoy. Dahil tatarumbangan ka. Agtalinad ka dita silid. Aging gay ti kayat ko. Jaske. Asino mat day tangag tok-tok-tok. Jak luklukatan tiri daw. Marta! Umayak man! Uray agan ano ka. Marta! Ilukat tiri daw. Kasta ti kaya ko mapasamak, hepe. Nood na makita yung agang ganait at taong grasa. Tiliwan nyo. Sana nanas ka na damagumpay, hepe. At dala kaya't ko panagnakan iti dayja at taong grasa. Bye! Talaga sa balit agparparik na kanyak. Diyak kayat ti kaadda dayja at taong grasa. Amangan no'y supay ti agbaling alapad kadag iti kayat ko ang mapasamak. Hello? Anya? Sa dino? O sige, awagam ni Raul itamat lang. Mapantay iti lugar ang nakakitam iti taong grasa. Sana bale, inyawag kumatan kini hepe ti may papan iti taong grasa. Mayor, nakita ti may saka duwa tayo no sa dino ti pagturturungan ti taong grasa. Nasaya at no kasta, Raul. Diyak ngamin makaid na. No diyak mapaneknekan apud no abagtit dayjay at taong grasa. Amuyo gayaman, Mayor. Well, inyawag matlang ti kaduwa tayo. Apay ngay, nagbayag matan ni imo anapan nang kita iti taong grasa. Wen nga rod, Mayor. Itay tayo pa'y lang agur uray dito igid ti kalsada. Oh, may samot dayja tao.
Isulti mo awag. Hello, Imo. Anya? Di mo nakita tinagpaknan na. Sa bulan! Ha? Mayor, tiyawanan ba nga imo? Di na nakita ti taong grasa. Awan pa'y serserbi na! Tawanan pa yun. Kunakon kat. Siyak ti sinurot na dya tao. Sa nabali. Inalilaw ko. Tinan nasurutan tinagnak. Saanin ana talagad ti panagpamarang ko at taong grasa iti dahi tingaili. Paliw-paliwak na tatilangak. Lalaingag tagpamarang. Tinasayat. Mapanag iti nangirak kitak iti buyot ni Mayor. Hoy! Lalaki! Anya talaga ti planom! Dinakmatan no waya-wayaan dito nakairakadak! Basta urayan. Awan panagtalag ko itilintag nga ito rayan ti agdama a mayoryo. Anya? Sino ka kumamang ibagay ti kasta? Inadal ko amin taglawlaw dahi ti alugar. Pasig nga illegal tinakita. Uray dagiti otoridad a protektor ko ma. Kat agpa ito rayda. Iti paganurutan ti mayor no anya ti kahit nangaramitan. Anya? Imbes nga isuda ti protektor iti dahi tingaili. Saan? Ta isuda pa iti law violators. Nuagsasaw ka! Kas ka la investigador! Ibagam kanyag tet peso! Sino ka? Maamuan to. Mayor, ado ti agsusugal itaapasig adagiti ammom ababak na nga politiko. Huwag nga rod, Raul. Sigurado. Ado ba na yun ti makoleksyon na kwarta? Pati ano tayo, Joy? Ano tayo dyan, kanalbong? Relax ka lang ko, kumpadre. Mapan kita ng tibuyot ko. Raul, kita ang niya ti mapaspasama kitirwar. Wen, Mayor. Ako, kumpadre. Ito lang yung latat agay ayam. Awan tayo dyan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan na ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Bitoy, sino dyan nagpaputok? Gay lima basa na ka motorsiklo. Impatorong na itingato ti paltok na. Anya. Sige, basta agbantay kayo ditoy. Agsubliak itayan ni boss. Bantay tayo. Makumikom dagiti buyot ni Mayor amang dukdok talno asino dyan nagpaltog iti roha. Inaramid ko lang dayjay. Tapno makaunag diti pagsusugalan. Nasken ama ibidyok ti mapaspasamak dito. Isaganag ti spy camera. Total, sa bali man ng tilanga kita. Nagnaak iti likodan ti pastor kadidak naglaw. Idagkat ko ti kaslabotones nga spy camera iti kwelyo. Di dan madlaw detoy. Ti Mayor ti sumungat. Laimbag nga oras mo. Makita ka, agdadramo ka iti pagsugalat. Madlaw ko dahi ta, gaputa tumanalang kiyaw ka. Wen, Mayor. Nadamag ko iti may sagay mo. Iso ako umayag makisugal dito eh. Kasta ka di? Welcome. Mayor, kabaylat tagtaya iti dakkan. Oray man o. Okay. Mangkita ka niti mabalin mo apagtugawan, Mr. Leo ko namlatan kanyak, Mayor. Day tangamin ti awag dagiti nasingit agagayem ko aman nugal matlaeng.
Nice to meet you, Leo. Enjoy yourself. Agyaman ak Mayor. Nalimod gayam dahi ti apasugalam Namuak dahi iti may samot lang nga sukim kung umay magsugsugal dito Wan, Leo. Salar dito tinegosyo. Adu pa'y dita. Wan gayam. No kaya't mo ti babaya pagpaswerte mi ti abay mo. Ibagam mo lang kadag iti parabantay ditoy. Asino jay kinasarsarita mi tay Mayor? May samot lang nga manugal, Raul. Kita, mga abaksan ti loko. Mabit lang Mayor. Diyak nakita dahi ta atawa simrak iti pagsugalan Ano? Sana simrak iti sango dahi ta? Kasano ko man ita? Mayor. Ang mga nusanyo lang ang adlaw, Raul. Siguro Mayor. Awan gayam. Asino dyan nagpaputok iti paltog iti ruwar itay? Nakamotorsiklo ka no kunan ni Bitoy. Naglastog matenday dyan nakamotor? Ta iti pa'y sangot ipagsusugalan tinagpaputukan na? Nagtripla siguro dahi jay Mayor. Dagiti agtutubo man siguron. Nalabit akasta Mayor. Malagip ko man gayam, Raul. Kumusta ti asawam? Naalukoy mo ka din nga ilako na kaniya ti dagana. Saan pa'y Mayor? Anya? Raul, ikarigatam akong binsiran. Saan lang sakti may rano di ti dayjay adaga. Kas makita mo. Napigsa tinigosok apag susugalan. Kinapudno na Mayor. At dasan miya nagkinaawatan iti asawag. Anya? Kinaabil ko ni Marta. Anya? Kasano pa'y itan, Raul? Ang mga nusan mo na malukoy, iti kayat ko ang mapasamak. Di kay madanagan, Mayor. Ikagumaak. Nasaya at no kasta. Siguro, di na ka napagustuhan ni Marta, iso ang nakabil mo manan. Mayor. Amamukan, Raul. Sipod pa'y. At alabas sita di mo magustuhan. Kaskala demonyon. Mayor. Tingay may papaniti anak ni Marta, ani Ana. Siguro, ada pa kayo naigam iti daydayan niya. Mayor. Hindi pa lang damo apan nakakitakan ka. Kat adan madi nga inaramid mo. Mayor. Uray di mo aklunan. Amo nga adda pa kayo naigam, Raul. Ibagam man kanyak tiag paiso? Mayor. Siguro. Sika, tinang ramas, kanang papatay, iti anak ni Marta. Nagmalmalimasaan arimwar ni Marta. Apay nga ta? Nakaululi magdita balayda. Agtuktok-tokak itay ngam awan ti mangilukat. Iti sana nagbayag. Rimwar ni Raul. Maditi agparparik na kanya ka. Tinasayahan. Ulitak ti mapan agtuktok. Anya nga tan tinapasamak ka ni Marta agayam ko. Aday ta. Agtuktok manan. Marta! Umayak man! Marta! Kaslaat na mga awag kanya. Marta! Sa dino kayan mo? Wan, ni Banji.
Ipupuknak ngamin ni Raul dito'y silid. Vadji! Tulungan nak! Adak dito'y silid! Nakapsutak! Jakpay ngamin nang nangahan! Tulungan nak kuma! Vadji! Tulungan ka! Adak dito'y silid! Ha? Ni Marta. Adda iti unag katakpat patulong. Kunakon kat. Adda dakis ana pasamakan ko ana. Oh, sapay nakatrangka tiri daw. Tinasayaan. Dumawatak iti tulong dagiti bumarangay. Mabit lang, Marta! Agsubliak! Inakakid daw iti tulong! Henry, at ay may abisitam itay dito balay. Asino abisita, Sita? Agnagan iti Diosdado. Sapsapulan na ka. Diosdado? Oan, imbagak nga orayan na ka. Ngam saan matan ang nakauray, tada ka no papanan na mas importante. Diosdado. Oh, awan ti malagip kong amok nga agnagan iti Diosdado, Sita. Pinastrek mo ka di dito'y balay, agnagan iti Diosdado? Oan, imbaga namat ngamin kanyak nga mamom. Adda ka no pagsarita nyo may papan iti negosyo. Oh, talaga jak ammo, ti bagbagam, Sita. Henry, Bastawan ti amok akasarita iti may papan iti negosyo ngagnagan iti Diosdado. anya, Amagan lumay salang dahi diyang impostor. Henry, Intun maminsan, saan ka bastag pastrak iti di mo amamu at tao? Nalakalagayam nga lilawan ti asawa ti Mayor. Orno nga dagiti na alak nga ebidensya. Nakastiragak pa iti balayda. Mansyon. Bimak nang gapo iti kinabuklis na. Ituloy ko ti magna. Mapanak iti ayan tinangipak niyak iti motor nga inusar ko. Dandanin agibos ti madi nga aramid mo iti lugar mo, Mayor. Iti naalak a video iti pagsusugalan. Ipakitak to kadagiti kamang ti CIDJ. Isudan ton ti magkaamoy ti daytoy. Agwalas kayo. Sapulan nyo di tao nga imay nakisugal. Amoyon ti rupa na jay. Idawam da ito apagnayo, Raul. Wen Mayor, lumakita yo. Paltugan nyo adagos. Wen Mayor, saan kayo nga pangadwamang patay kan kuana? Saan nagagangay kanya ti mapaspasamak? Manipod at danday dya tao ditoy. Jakon makaid na. Masigurado yung kadi, Mayor. Isuday jay ti tawa nagpaliw iti pagsusugalan. Wen, Raul. Mariknak nga isuday jay. Basta ramidan nyo ti ipaparamid ko. Apaman ang makita yo. Patayin yon! agyaman akpanchi. Inaramid mi lang ti rumbang Marta. Nagawid mo tandag iti tao at imulong kan ka. Nakapsutak. Apay, adat napasama. Impupuknak ni Raul itay agsapa. Jakla na ititikal kali kaguman na. Kinabkabin naknatan. Anya? Nagsakit, tibagig. Sana bale. Natalgad kan dito'y balay. Di ka pilagaw awid iti balayo. Sigurado, bugbugan na kan tumanan ni Raul. Panji, sa pulan nakday chay apaaman na sumangpat. Jak ibagbagakan kwa na nga adda ka dito'y balay. Ang mga noan niya pa'y ti aramidin na kan ka. Talaga jakon kaya't ti agawid iti balay mi. Kan, among kati.
Adda na takamat ni Raul may papan iti anak ko ani Ana. Anya dayta? Amok. Adda pa kainaikan na itinapasamak iti anak ko. Anya? Nujak kanu ang tungpal iti kayat na ang mapasamak. Amangan kanu na maituladak iti anak ko. Ha? Diyos ko. Isung agpatulong kadagiti pulis. Kat pag nga asim Vanchi, tulungan na. Mayor, nasursur tayong tintero nga ili. Ngam, aging gaita, di tayo nasarakan jay tao asap-sapulan tayo. Tiawanan bain. Kunakun kat nga dakarkar na mapaspasamak. Uray sa dino ti pang sapsapulan tayo kinkuana, kat di tayo masarakan. Ha! Mayor, adda nagpaputok iti paltog iti nagpwestuan dagiti kakadwa. Karti nga, Maraol. Mapantay itaay anda. Saan nagkapaabag ka talaga? Talaga sinapol dagdag ito ko ng pain. Dantani ako na. Dayjay, timaray dyan may isa. Napunta. Talaga kayat nagpatayan. Awan at timahan nila. Amudan santikin na siya sinaw. Salang ibag tibagig. Ay! Kawawa nyo! Ikag kumaag ti pumanaw di tinagpustok. Agkabang ang itikatay kaywan. Agaruto ka. Naskin ang makadayo ang kadakwada. Aduda. Ada nagsarding alukan. Ti mayor ti dimsag kinirawan. Kawalan nyo sa galaw. Sampai nakapalaw na siya. Kunakon kat. Nakadlawdan. Tsak paatiw kada kayo. Daytoy ti para kada kayo! Mayor, at daigam na. Gusto pa ilan ti atap tayo. Ispya day dya tao. Ano pa lang tararamidan nyo? Sapulan nyo day dya tao. Talon tinapapatay akadwa tayo, Mayor. Abay, mabutang ka Raul. Saan, Mayor? Ayon dagiti nagduma kakadwa tayo. Nagpistuda iti saan uning nga tayo. Ururayan da rumar day dya tao iti naglingadan na. Aliya. Tinasayat, Mayor. Agyan kayo lang dito ay antilugan. Da kaming timakamo iti dayjay tao. Dayjay manen! Dayjay niyo! Dayjay manen! Agpipin na lakog daman! Isardeng kong tagpaputok. Ika gumaag taglibas. Diyak kabaglan nita. Mapanap iti nangirak kita kiti kadwada. Agaruto kaklata. Mayor, saan niya nasarakan ti kabusor? Nasiglat! Just ke! Anya ti plano itan, Mayor? Sige! Ayabamon dagi ti kakaluam, Raul. Agsubli tayo iti balay. Wen, Mayor? Kasla na bambano ka? Sa dino ti nagkapom? Oh my God. Ha? Sa dino ti pangipanam kanak? Iti presento. Anya? Saan ka di agakadwam ta, Mayor? Nas ka na may pan kay ti presento. Hoy! Awan ebidensyam tap na paibalod na. Asino ka namin? Kaya't mo ang makita tilangat. Wen! Asino ka? Oh. Ita. Nakita mo tilangat. Ikatak tinaitali itisakan. Tamag na ka mapan iti presento. Apa man na may kat na titali itisak. Kalaatag akugtaan. At ita. Magnakan. Itan? Dati ba yan? Di takan! Naunan na ito ng bayan. Ikarigatak ito magpilit! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo.
Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talaga sakit ti ulok dayjay nga ispya. Nagalispay lang ti biyag na. Mayor, saan mi asar dengan sa pulen dayjay adorsok? Aguray ka. Malagip ko, Raul. Tumalangkyaw dayjay idinapan na kisugal. Jakmat nagatapan idi, taimpagarup ko amay salang asumusugal. Damo pa ilang nga pan nakakita kenkwa na mayor. Saan na mapagtalkan? Raul, saan nga ta ajay taong grasa anagida iti sangot ti gate ti balay ko? Kanjay tao asap-sapulan tayo ita kat may-maysa? Day tamot ti patapatak, mayor. Agbaliw-baliw tilangana. Iso nga agridam tayo. Amang ano agbaliw tumanan tilanga day diya kao. Wen, mayor, patsek, saan tayo nakapanaw iti day ito nga ili ti awanan bain? Diya kaya nga iso ti manggadal kadag iti nagbambanugak ang negosyo. Di ka madanagan, mayor. Aramidin mi ti amin, tapno mapapatay laing dayjay nga awanan bain. Apay nga itakalaing agparang. Mayor, apay akas tatilangam. Kaslasaan ka nagnagan iti adungal daw. Pudni da ita, mayor. Anyang amin tinapasamakan ka. At datauan na ngala kanyak. Kat inrakadnak iti unag timburnal. Aniya. Ito tiyagpay sa mayor. Iti anya rason. Apay nga inrakad na ka, kaloy. At dakayat na takwatan, mayor. Anya day ka. No, adda pa kay naigan tayo. May papanitinaywala nga bangkay. Aniya. Nakita nak namin iti saan unay nga dayo iti nakapasamakan ti salvage. Kinulatan nak. Isuadya ko na mo. No sabi na tinangipanan na kanyak, mayor. Isu matlagayam anagpukaw ka. Wen, mayor. Alya pa'y dagiti kayat na atakuakan. Wen gayam. Nagsao ka kadi may papan iti ganuat ko? Mayor, jak pulos nagsasao. Urian niya ter aramidin na kanyak. Nasaya at no kasta. Amayo, nakita kong tilanga da dya tao, mayor. Ha? Dumag kayo. Taibagak kada kayo tilanga da dya nga walang bayin. Tata, amok nga da ka dita unag ti balay ni Banji. Rumor ka dita. Banji, adan ni Raul. Di ka madanagan, Marta. Siyak ti makamukan ka. Rumbara, ta siyak ti makisarita kan kwa na. Banji, iluwar mo ti asawa. Tagusan, ribal tuloy na mo. Amangan na niya pa'y ti aramidin na kan ka. Saan kan arumrumwar, Banji? Amamok ni Raul. Basta agkabilatan. Ilibak ko ti kaadam di ti balay. Basta di ka agtimtimak, Marta. Iruwar mo ni Marta, Banji. Awan dito di Marta, Raul. Aniya. Jak amo no sa di na tinapanan na. Di ka naglibak? Asino titimulong kenkwa na makalibas itinang ipupuka kenkwa na? Jak amo ti bagbagam. Mapanak nakaklang agliblibak ka, Banji. Amo mon ti mapasamakan ka. Anya. Tandaan ang beta. Pinmanawan. Bastos at talaga day jay Raul. Wen, Banji, dakkel ti pamatik nga adda pa kainaikan na itinapasamak kan ni Ana. Awan tinabatad apamaniknagta, Marta. Uray ibagata kadag iti pulis. Ang mga nuawan matla ti pagbanagan ti amin. Banji. Saan ka di ana ibagapay kan ka ni Mayor asi dadaan at tumulong may papan iti kaso? Numaan niya tinapasamak. Awan!
Awan, Marta. Wain, nalawag itan kanyak ti amin kaloy. Ti awan ang bayin. Adugaya mo na kalukuan ti nararamit ti jatawa. Sa pulang tayo, sakbay amala daw ti amin. Diya kaya ti mapaay kaloy. Talaga tumulong ka makipagsapol, Mayor. Patsek, pimanaw magtanday diya iti lugar anang ipupukan na kanyak. Alam? Ang tiglay kayon kadagiti kakadwa. Win, Mayor! Ipan ko kadagiti otoridad tinaibidyo kapag susugan ng timayan. Agan ang nadaglahan. Ha? Dagiti buyat ni Mayor. Agkaraiwarada. Aglingdag. Dagas na ito yan. Amok, syaklat ng kisapsapulan na kita. Di ka tigna iti dagas, no di mo kaya't amalusok tabanga-banga. At tao iti likodak. Anyak aramidem iti ili nga iturayak lalaki. Kasarsarita, sumumbat ka. Sumumbat ka hunak. May saka ka din na espiya. Di mamuti sa sawan. Aniya. Uraan niya teraramid mo niya. Awan ti putnok ka. Aniya ti kayat asawan ti spy camera anakita mi iti bulsam. Agsaw ka! Nakabidyo pa dito iti pagsusugalan. Di mo gayam kaya ti agsawa. Talaga natanggal ti ulo dahi jay ngawanan bayin. Mayor, kung nasiglat dahi jay tao. Ha? Nasiputa kabayatan ti panpanag nanay ti downtown. Iso asinalikaw kawak. Maragsakan na iti naramid mo, Raul. Maikan ka iti gungguna, iti dayta ngay naramid mo. Mayor? Ito, awanan tilaped kadag iti negosok. Raul? Mayor? Apaman asumip nga, amuyon ti aramidan niyo. Awan, Mayor. Da kamin ti makamukan kwa na. Nagsakit ti pagpagig. Inragagdag iti dayta silid. Nakapungutag iti saka ganimag. Dakas lakit iti pampanunutan da karamitin kanya. Naglukat diri daw. Kumusta kan, lalaki? Ni Ramon, ti asawa ni Marta. Apakit kita naklatan? At iti kanan, mangangka. Anya, kasano ang makapanganak? Kat nakapungutag iti ima kan saka. Ay, wanan niya. O karakaran na dito eh. Oops! Nagkudang nga ukarkaran ka. Amam mo ka. Panagkunak. At dapay na batbati at kinasimpet dita pusong. Anya? Ulitin man ti kinunam? Am-am muna? Wen. Amam mo ka. Ay, agmauyong kan. Kasano kumang am-am muna? Sikat ti maikadwa nga asawa ni Marta.
Si ka ni Raul. Aha. Talaga nga mamuna ka. Apay nga amumot ni Marta. Di mo damagin no apay Raul. Alilawan na kalangan niya. Saan kang alilawan? Hustan, di mo amot aramidong Raul. Kaya't mo taramidag matkan ka, tikas iti naramid ko iti anak ni Marta, ha? Tabno mo, sakti ng patay iti anak na. Anya? Kursunadak ngamin ni Ana, nagpintas a babae. Anya? Si Kapinang Ramas kimpimatay iti anak ni Marta. Oops! Sana saktiin mo na ng ramasken kwa na. Anya? Asino? Aguray ka man? Apay nga interesado ka mga mo, ha? Asino tiin mo na anang ramaskin ko na? Total, awan matlangan ti maramidam. Ibagakkan ka. Asino? Ni Mayor Henry. Niya? Uray mamon ti kinapod, no? Awan matlangan ti serbiday ta. Gapota patayin dakan. Agkursunada mat ni Mayor iti anak ni Marta. Iso nga inalilaw ko ti ubing, asimurot kanyak. Insakay ko iti pakimanmanihwak at tricycle. Kalpasan ti amin, imbel lang min iti kasamakan ti bangkay na. Anya? Awanan kayo iti bayin? Oh, di kagsaw iti kasta. Nagulpudam lang ni Marta. Saan kayo at tao? Demonyo kayo! Dagiti oran pa rin. Ikarigatak ti makarok at iti panakapangog. Ipakat ko tinasursurok at taktika. Tapno maukar-karan ti talian na ipong kanyang. At dakadakwatan ti kopya dagiti ebidensya. Uri maalad dagi jay. At damit kanyak ti original a kopya. Ikagumahag ti makalipas. Hoy, aglingan. Kalaratag nga agawan ti igam na. Di mo agawan ti igam ko. Dito. Mayor, nakalibas ti balod. Aliya, gasalo na pasabak ti gasta. O sige, saan pa yan nakadayo na jay? Palawlawan nyo ti hideout. Uwan, Mayor. Palpalto ka na. Mirapol tinagturong iti dayaban ta. Surutan. Raul! Surutan ka! Sumukukan! Aya, asino ka kumamagpaso ko kanya? Pangasim! Tadimon kantong tinumaban! Ya! Kontriyaek di kurang niya! Ano ito? Awarin ti maramigan! Subuko ka laran, Raul! Basitin ti agpapaputok. Mayor! Ha? Sumukukan! Natayo na gitigulit mo! Sumuko ka si Tatalugod! Awan ka baga, mamangibaga kanya kiti gasta. No asino ka man. Di na ka mamo. Di mo nasutan ti batok mo! Takis ka rin sa talimidam! Sumuko ka rin! Awanan ti adobe asa. Ti imaga. Pinautugang ti imaga. Agyaman na kiti panang tulong mo kanya. Jak lain pagarup ajay lakay asim mangbay ije balay.
kat may saapan nakabagi tilintag. Pagrabagak ti tumulang. Nakabalo doon ti kriminal anang patay kun nang ramas iti day di ana. Ti husgadon ti makamo iti kaso. Ulit at dagyaman kan ka. Nalagan itan tiriknak. Taadan naglawagan ti kaso ti anak ko. Agyamanak kan ka. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sa marunungan kami patangatang. Agyaman na pagayam.